Karbi Anglong kachingthur angthek langdamlo pulote kolong adolong kekim pen ta isi kachingthur angthek thekpon longdaklo. Athe bangso kolong adolong kekim kerang lake non het non ding pen le kekim pon kalilo. Bangso adolong kekim anujok arot ketar phrek ajok apran kedam nang ta dolo lapen areng ahu keso abangke aphai lakha amatsi un-edet anpinlo. Bonta adolong abangke tangte le tangte si bikhrai anchotlo. Ahok bangso RCC adolong kekim kepangcheng lake Karbi Anglong Autonomous Council along Congress asong kechari bom ahutsi pangcheng ponlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council along Congress asong atum ningkan krepho charidet pen non kekhibom BJP asong atum kachari ta ningkan akep plengtanglo. Bonta kolong along kekim kerang adolong abangke kaike asonsi anujok ebeng beng along rotar prok pen akaprek thangta ketang ason thekpon longledetlo. Mathadam pame pulote inut a-oso akai school kedun kecheng mate nursery pen graduation tangdet aphi ta bangso kolong adolong abangke tangte le tangte si nangdokok ajok rat atum kacheleng abangke sungnang aret. Non nelitum karjap abangke Karbi Anglong Live pen nelitum karjap abangke lake kolonga labangso aroi, labangso bridge alongsi non kedolo, bridge puta puno. Athema labangso bridge abang aphrang ke chek dolong dolo, thengpi dolong dolo, laso phisi ke penang aningkan pen government pen sanction lo labangso bridge kekim kerang aphan. Sitame interesting alam abang ningkan ingkoi soselo labangso bridge non puta thireng vangreng asonsi thekpon longlo. Labangso lahai archok abangke, labangke lahai, crane mokha lahai la ari anta non abangke kedak thuji angring si thedunglo. Athema laso ahormu keparjap penang an aningkan dolo, non abangke mamor kechosi non abangke ari kedakji asonsi thekpon longlo. Lapen lahai alanglitum ke anujok, kesomponlo la, labangke 30% puta tangtelang. Lapen penang an labangso ketangte ajoine non ke Kheroni arat atum pu, Baithalangso puno Dongka le kedam kachehelat pusitame arnivangsi lapusonsi alanglitum lasonsi alanglitum isi a-link road selamlo, lason a-link road si alanglitum te barikha ahut pulote penang an inghan langbung pensi kechehelat nanglo. Keso ke-un-e pen chenglok penang anlo. Non neli ke Karbi Anglong Live kelang arat atum paklang pon ingtung manglo. Aroi le thepik puke kali sitame labangso adolong kopi pusi sorkar pen non anta thangnat initiative endundedetlo. Contractor kachelar batai do-olo. Lapen non SDO ta, alanglitum nangthandunlo, ladak alanglitum, kene a-contractor ala, sub-contractor ke anatum sitame nangchethandunlo, a-contractor amen chinine, lasi lahailo lang-iktha lahailo. Laso ahormu kekim kerang pon non het pen kalilo, lapen labangso a-crane sitame non abangke ari kedakji si angring thedunglo. A-generator ta lapusi nangbikoklo, non abangke kethu thulo. Non abangke kopi pusi laso scheme non anta, kepachun pon un-e abangke lake isi interesting lo, labangso tangka konatsi kevang ma, konat pensi kedam ma, kosonsi labangso tangka avedet titi ma, non abangke alanglitum pulo tangka abang avedet pulo. Te tangka avedet pulote kosonsi labangso scheme kedeng ponlo, labangso scheme ke RCC bridge ke non het pen kalilo, lake abang Congress sorkar kedo ahut penlo, lapen non BJP sorkar do ahut alanglitum non ta kelangdun kepangkre ajok, non abangke Kheroni pen kevang arat atum lapen lapu Dongka kachela Baithalangso kachela arat atum penang an kesung thek ponlonglo. মানে হেৰি, কমপ্লিট হ'ব লাগে। কমপ্লিট কৰা মানে প্লানিং কৰিছে, মানে মাৰ্চ হয়। লৈকেতো নহ'ব, হয়। তথাপি মানে আমি চেষ্টা এটা এইটো, কৰিছোঁ। কোনটো স্কিমৰ এইটো? সেইটোতো মই নাজানো। হয়, এইটো কিমান এই স্কিম বিষয়ে, আছিলে? সেই বিষয়ে নাজানো। হয়। এইটো কিমান বছৰ হ'ল? নাই কমেওতো 20 বছৰতো হ'ব। এইটো বিষয়ে মই নাজানো, মই সৰুৰ নতুন পৰাই আহিছোঁ। দেখি আছোঁ। অ। আপুনিতো ইয়াতে থাকে? নাই, মই নহয়, মই গুৱাহাটীত হয়। গুৱাহাটীত হয়। হয়। অ। মই আমৰেং ব্ৰিজ চাই আছিলোঁ। আমৰেং ব্ৰিজটো হয়। চাই আছে। ইয়াত কোন কণ্ট্ৰেক্টৰ এইটো? এইটো কণ্ট্ৰেক্টৰ কোনো নাই, মই তো, ছাৰে মাতিছিল মানে চাবৰ কাৰণে। ছাৰ মানে কোন ছাৰ? অ, সোম ছাৰ। হা? SDO চাব। SDO, অ। SDOৰ নামটো কওক। সোম ছাৰ বুলি কওঁ মই। সোম, সোম, আৰু আগো নাজানো বেছি, সোম ছাৰ, অ। হয়। Labangso bridge, labangke pu, Kheroni pen, labangso Dongka kachehelat labangso adak la kolongo labangso aroi alongsi labangso bridge ningkan ingkoi soselo keklem. Non abang ta kaita thireng vangreng asonsi thek ponlong. Lapen non la alanglitum abangke labour atumlo ladak labangso bridge kekim kerang atumlo. Non abangke latum aphan vang-oi pulo, ako non abangke dam-oi pulo. Lason angtangsi penang an labour vangbomlo, dambomlo, seta non an non pu non benta, 30% kechunlo puta theklongle. Lasi neli amor nangpaklang pulo non alanglitum ke jo. Lasonsi moirui asonsi theklong labour atum ta. News report, Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.